Akka tettwalim ihi, iwiɣ-d lḥila tameqqrant i wakken ad t-nerr ɣer-s. Atan uɣerbal bu waṭṭiwen. Aɣerbal bu waṭṭiwen meqqrit tiṭwac-is. Ad s-nexdem akka i wakken ad d-yenɣel akkit ar ɣer-s, i wakken daɣen ad ɛedlent tḥebbuyin neɣ tiɛeqqayin n berkukes-agi. Hatta, walit-d. Hatta, hmecki-t. Nniɣ-d yeshel maḍi, di 5 dqayeq ad txedmem ayen i wen-d-yehwan. Hatta. Yeshel maḍi, même pour les débutantes neɣ tidak leɛmer irkul xdiment berkukes, ad t-id-xedment di 5 dqayeq. Tɛewqeḍ d acu n tiremt ara txedmeḍ ccetwa-agi? Ddem-d ad txedmeḍ berkukes, ad tfeṭleḍ, ad d-tessewweḍ tiremt lɛali, ad tefreḥ akkit twacult. Ad tesɛeddiḍ akk akka nniɣ-d deg uɣerbal-agi bu waṭṭiwen meqqrit wannis. Hatta. Ayen d-yeggran akka yezmer ad teggeḍ d aɣrum, yezmer ur ilaq ara uḍeggar, qqaren s teqbaylit, tameṭṭut iḥerzen wala tayuga ikerzen. Yeshel maḍi, maḍi. Hatta. Wagi ad t-nerr d idis neɣ di ṭṭerf, hatta berkukes-nneɣ. Ay acki-t, mazal ad s-nexdem ciṭuḥ n lfarina. Imir ad d-neddem taɣerbalt tarqaqt, ad t-nessif, ad t-id-neṣfer, ad nexdem tiremt. Nniɣ-d ay acki-tt d awezzeɛ neɣ d afelleq, neɣ amek qqaren di taddart Iwaquren, yerɛed. Dɣa ma yesɛa akka ticelbuɛin, qqimet-d yid-neɣ.